Pamiarsa, wusan ngamargiang rahina pangrupukan, kawéntenan luwu ring titik nol Catur Muka kapanggih nincap ring tanggal 20 Maret. Indiké inucap kapanggih mawinan margi punika dados silih tunggil rute utama pawai ogoh-ogoh. Anutin seselet Tim Liputan Bali TV, selantang Jalan Veteran Denpasar kapanggih luwu sambrak tur numpuk ring sawatara genah. Pikobet inucap kapanggih wusan pamargin pawai ogoh-ogoh sané nglintang ring margi inucap. Tenaga kebersihan DLHK Kota Denpasar sané mresiang ring Catuspata kantos sisi kelod Peken Satria, Putu Wiadi maosang, wau sida mabersih ngawit galah 6 semeng. Ipun digelis mabersiang luwu inucap. Tadi jam 6 baru bisa keluar, Pak. Oh, nggih. Baru bisa keluar dari gini, dari banjar. Oke, ke target jam kuda suud kira-kira niki, Bu? Ya, itu udah dak tahu saya ini dah. Dari sana udah capek. Ya, jalani aja dulu. Nggih. Ambil dikit-dikit dulu. Tios ring Jalan Veteran, luwu taler kapanggih ring Jalan Sutomo. Kalih diri petugas kebersihan katedunang antuk mresiang margi, ngawit saking Banjar Belong Gede kantos Catuspata, Jalan Gajah Mada, Jalan Wahidin. Nénten wantah luwu, kabel sané nglintang endep taler kapanggih ring ajeng Peken Satria. Pikobet inucap baya pisan, sané kaptiang sida digelis polih penampén, tur mangdané nénten ngulgul pamargin lalu lintas. Penampén digelis indik pikobet luwu miwah mecikan infrastruktur, kaptiang sida ngwaliang wewidangan pusat Kota Denpasar sané bersih, wusan pangrupukan. Indrawan, Bali TV.